realmente se le fue la chaveta ahí, diciendo lo de las puertas que habían falsas. Como que él tenía acceso a los participantes, los computaba, salía, sí, todo mandaba otro tiro de cámara. No, esa mierda es mentira, porque eso es mentira. Hay un chief jefe, llama Manuel, que es el jefe general, y él estaba en un por horario encima de Manauri 10 veces. Y él lo sabe. Sí, totalmente. O sea, Manauri no tenía la autoridad para decir no ponchen habitación, solo ponchen sala. No tenía autoridad que fue para lo que eso. él